Bang, Garuda itu hewan mitologi atau hewan yang pernah ada di bumi. Oke, jadi gini. Burung Garuda itu sama seperti naga yang merupakan makhluk mitologi dalam sebuah kepercayaan. Burung Garuda berasal dari mitologi Hindu dan Buddha, dan ia digambarkan sebagai burung raksasa yang kuat dan gagah berani yang bentuknya seperti burung elang. Garuda ini merupakan kendaraan Dewa Wisnu yang merupakan salah satu dewa utama dalam agama Hindu. Jadi burung Garuda itu adalah makhluk mitologi yang tidak ada di dunia nyata. Ada yang punya burung?